Sefydlwyd Menter y busnes 10 mlynedd ar hugain ôl bellach ac sefydlwyd y cwmni yn wreiddiol mwyn wneud yn siŵr fod na wasanaethau datblygu economaidd addas ar gael ar gyfer siaradwyr Cymraeg. Oedd ffigurau cyfrifiad 81 a 91 yn dangos fod na dan gynrychiolaeth o siaradwyr Cymraeg mewn rhai sectorau a siaradwyr Cymraeg yn ymwneud â rhai gweithgareddau fewn yr economi. Felly oedd angen rhyw approach chydig bach yn wahanol a trio wneud siŵr bod ni'n cyrraedd y boblogaeth yna, achos oedd na beryg wrth gwrs bod ni ddim yn cyrraedd 20% o'r boblogaeth. Ac yn wreiddiol, oedd y cwmni yn ymwneud efo targedu y dylanwadau sydd arna ni fel bobl, fel mae'n teulu ni'n dylanwadau ni'n addysg, cyfryngau ac yn y blaen, ac oedden ni wrthi wedyn yn cynllunio gwahanol weithgareddau ar gyfer y dylanwadau yma i gyd, i roed y neges drosodd fod na ddigon o siaradwyr Cymraeg wedi mentro ac wedi sefydlu busnesau llwyddiannus a trio annog mwy o bobl i gysidro hynny. Mi roedden ni hefyd yn targedu wrth gwrs y sectorau lle oedd na ganran uchel o siaradwyr Cymraeg yn barod ac oedd ameth yn un amlwg ac ddaru ni ddechrau gweithio efo'r sector ameth yn 1992. Ac ers hynny wrth gwrs mae'n cyfraniad ni o fewn y sector yna wedi datblygu yn sylweddol efo gwaith cyswllt ffermio ac ati. Dechreuwyd y cwmni i ddechrau efo 2 o bobl a cyllideb gymarol fechan. Dwi'n credu bod fi rhywbeth fel y pedwerydd 5 aelod o staff i ymuno â'r cwmni nôl yn 92. Ac bellach, mae'r trosiant wedi cynyddu yn sylweddol wrth gwrs a mae yna rhyw 130 o staff yn gweithio i ni ar hyn o bryd ac mae yna rhyw 100 o bobl mwy mae'n siŵr yn llawrydd yn cyfrannu i wahanol brosiectau. Felly, yn y dyddiau cynnar, oedden ni'n edrych ar be oedd y bylchau mewn darpariaeth, boed hynny'n y sector addysg, cynradd uwchradd, neu addysg uwch hyd yn oed, ac hefyd yn y gymuned a'r gwasanaethau datblygu economaidd oedd ar gael yn gyffredinol ac o'n i'n trio cynllunio pethau ar gyfer hynny. Ac yn raddol mae'r portffolio ac arbenigedd y cwmni wedi datblygu yn sylweddol dros y blynyddoedd. Ac mae yna ystod eang o brosiectau ac arbenigyddau o flawn y cwmni erbyn hyn. Wrth edrych i'r dyfodol, da ni'n gobeithio adeiladu ar hynny wrth gwrs. O ran y cwmni'n gyffredinol, mae'n bwysig bod ni yn gwneud siŵr fod y cwmni yn hyfyw ac yn gry fel bod ni yma i ddarparu y gwasanaethau sydd ei angen ar gyfer busnesau Cymru i'r dyfodol. Ac yn gynyddol, mi rydyn ni'n edrych ar ddatblygu marchnadoedd newydd i busnesau o Gymru, yn edrych tu hwnt i glawdd offa a thramor hefyd. Mae'r hinsawdd gwleidyddol yn gallu newid yn sydyn iawn ac mae'n heriol iawn ar adegau a mae'n bwysig bod ni fel cwmni'n gallu bod yn hyblyg a gallu ymateb i'r newidiadau hynny fel bod ni yn gallu darparu cefnogaeth busnes sydd yn addas i busnesau Cymru. Dwi'n credu mae un o'r pethau sydd yn gwneud Menter busnes yn lle arbennig i weithio ydy bod ni yn glynu at gwerthoedd y cwmni. Mae'r gwerthoedd yn cael ei ffurfio gen y staff ac bod ni'n newyddus iawn i fod yn barchus iawn o'n gilydd ac o'n cleientedd. A mae hwnna yn creu lle gweithio sydd yn hwyliog ac yn onest ar yr un pryd. Fe rydyn ni hefyd yn rhoi pwyslais ar ddarpanu gwasanaethau yn ddwyieithog ac yn parhau yn driw i werthoedd gwreiddiol y cwmni. Ynglŷn â wneud siŵr bod ni'n darparu gwasanaethau sydd yn addas i siaradwyr Cymraeg. Ac mae yna ganran uchel iawn o'n staff ni wrth gwrs tua 97% yn parhau yn ddwyieithog.